นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตุพระบังคมแตงปีอังสมลึกหัตถะแตงปีประนมบังคมรมลึกนึกดอลพระอรหันตมุนีสัมมาสัมพุทธิบรมครูพร้อมแตงประทอนังพระอริยสังฆ์ดอยสิกรีกรุปตะสังขัยใบคลัยกราบไหว้บังคมสำดัจพระสังฆ์กรีแตงปีกนะกราบไหว้บังคม สำหรับพระมหาสมเด็จทัพปไดสำหรับพระสังฆนายกในพระรีเจียนาจักกัมพูชีนั้นกราบไหว้บังคมสำหรับกรุปพระองค์กราบไหว้บังคมพระมณีเกาซอลคำซอนพระเมกุลริจเทนีพนมเปิงนั้นกราบไหว้บังคมพระมนตรีสังพระเทรานุเทระตูเตียงพระรีเจียนาจักกัมพูชีจำรานโปดอนโยมเยียจิปุตบารสัตย์แตงนงนั้นกลายประเทศยิติรอบอ่าน ក្នុងវេលាគ្រានេះគឺជាកម្មវិធីមង្គលជីវិតក្រោមពន្លឺព្រះធម៌ដែលមានការប្រដូចផ្ដើមឡើងដោយសម្ដេចព្រះមហាសមេធាធិបតីព្រមទាំងព្រះមុនីកោសលព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលនៅក្នុងវត្តបទុមតីហើយក្នុងវេលាគ្រានេះទូលព្រះបង្គំទាំងពីរអង្គក៏មានតួនាទី ដើម្បីសម្ដែងថ្លែងប្រធម៌ទេសនាទូបង្គំខ្ញុំគុណាត្មាភាពដើរតួនាទីជាព្រះមហាថែឯប្រគុណមួយអមចាស់មកអង្គទៀតដើរតួនាទីជាព្រះអនុថែប្រធានបទដែលនឹងត្រូវលើកឡើងយកមកសម្ដែងថ្លែងក្នុងវេលាគ្រានេះគឺនិយាយអំពីពិធីនៃការចូលវស្សាដែលនឹងខិតជិតចូលមកដល់ហើយពិភពសង្ឃទាំងអស់នឹងត្រូវចូលព្រះវស្សា ដូច្នេះហេតុអ្វីខ្ញុំគណៈចង់សួរអនុថាហេតុអ្វីបានជាមានការចូលវស្សារបស់ភិក្ខុសង្ឃអនុថាសូមអរតនីនមោតស្សភិក្ខវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតស្សភិក្ខវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតស្សភិក្ខវេតោ อรหัตตาสัมมาสัมพุทธัสสะสมกราบถวายบังคมจุมพวกคนประพุทธประทอประสังเจ้าองค์มัจจ์ดาวิสิกรีกรุปกราบถวายบังคมสำหรับพระมหาสมเทียทัพปไดพระสังฆนายุในพระรีจีนาจักกัมพูชีพร้อมเตียงสำหรับกรุปพระองค์กราบถวายบังคม พระมณีเกาซอลพระเมกุลเรจิเทนีพนมเปิงนึงมันไตรซองกรุบองต่างอ๊อเทรานุเทระนเวทิโคสามเณรสมจำรานโปดาสำดักตรงอายุดอมเนอกญาโลกจมตีวโลกโลกไตรประยมตุสนากรรมวิอิสายระบบสถานในตุรุตุ ហើយក៏សូមព្រះរាជានុញ្ញាតអនុញ្ញាតឆ្លើយនៅបញ្ញាហាកម្មដែលព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះមហាថែបានបណ្ដឹងសួរអំពីពិធីនៃការចូលកាន់ព្រះវសារបស់ព្រះភិក្ខុសង្ឃភន្តេថេរៈបបិទ្ធព្រះមហាថែដ៏ចម្រើន เรื่องกรรมวิธีโจลเปรวสารบอกเปรติโคสังได้ยืงเคยเมียนกรุบวัดอารามตามขายจนบอดเรจิเทนีตีเซ็งเซ็งเจปิเซ็งโปดาวไคลขนองปุตตะศาสนามนดลคือเตรอเตมียนกาโจลกันเปรวสาชีเรียงรอลชนำกาโจลกันเปรวสานี่เมียนทลาทลายสำแดงตก ក្នុងកម្ពីព្រះវិន័យ3-7ព្រះអង្គគង់នៅក្នុងក្រុងរាជគ្រឹះហើយមិនតាន់បានអនុញ្ញាតការចាំវស្សានេះនៅឡើយទេព្រះភិក្ខុសង្ឃលោកតែងតែនិមន្តត្រៃរង្គត់ពីជនបទមួយទៅជនបទមួយពីដែនមួយទៅដែនមួយទៅមកទូតាមផ្លូវក្តីតាមវាលតាមព្រៃក្តី ប្រជាកសិករធ្វើដំណាំដាំដុះគ្រួងព្រៀតទាំងអស់ក្នុងរដូវកាលនៃព្រះវស្សានេះពេលនោះឯងភិក្ខុសង្ឃចេះតែនិមន្តទៅជួនកាលប៉ះវាជាន់លើដំណាំដាំដុះអ្នកដទៃខ្លះខ្លះទើបអ្នកភូមិផងអ្នកស្រុកអ្នកស្រែអ្នកចំការពូនឡើងជាវាចាថាយីសមណភិក្ខុសង្ឃទាំងអស់នេះ
ọt miên chê chụp sầm rạ phá chăm chấm năm vờ xa ấy sóc âm ba phụ đê rả thay sát na đợt tấy có kì chê chăm vờ xa khuôn sầm ngom ạ cử rôm nơi phi phê na mùi đai âm ba sát bạ xa bạ xấy có cung tật cách sầm bốc ở rộp còn lành chỗ cao khăn ông rả đời ca nây vờ xa này đai ở chỗ phì khổ xong tầng ní kết tập bị trách rộng cốt khu miên chụp khu miên cho sóc ọt miên kết chăm vờ xa ấy nụ kê xa hỏi chăng đầm năng nê mình bắt mình ngắt mình nghiêm có lưu đo trở chị rích sai khi tràn tư rổ hốt đo nẹ đại ban đăng tầm năng nốt mình ai tục nghiêm có dốc đầm năng tự tu bệnh đồ miền bọn bệnh ông trông ban triệp hẹt ca nê hai có trông bởi chung ốc phì khổ xong tàng lái chạp đàm ạ nụ nhát ao chôl căn bệnh vờ xá nông cả nó đòi bịa tha anu chia nia mị thì cứ về qua sang ôp bạ còn tòng mani thì khổ chẳng lái thì khổ chẳng lái ta tha cốt anu nhát ao chôn căn bẹt bờ xa sẽ cái đây ni tiên miên khăn ông cầm ti bẹt vì này bày đọt này hao chia bờ phốp chia bờ vọt tớp nom ở miên thì khổ sóng công chạm bờ xa chia bọt bà nhát đai bờ phốt chia ông mà cha trong tra bung cọp bên chia ao bị khâu song khôn ông propôt tơ sa sna tiang bị khâu tiang sa mình ấy trừ tại chỗ căn bệ vơ sa hai ba sân chi bệ vơ sa nâng gồm miền pi pori me ca vơ sa nâng pa chi me ca vơ sa ti muối vơ sa ti pi ba sân chi ra đời ca khai chnam khla miền ca lược khai từ tam bẩm nong bệ rì chi bệ ông có trung ao anh nụ nhát anh nụ vót anh nụ lòng từ tam ca lược khai rồi bỏ kề nụ chót vận tai nơi tại áo chạm và xa đỏ đài thầy rao ri bệ thầy ra át bệ sanh đại khi nhom bệ cả ra na ban đọc sai rụng kề sẽ cái đây này vận nè chia ca bệ kề đo bệ con mà cha xôm trung pi cha ra na chia đi xôm ni môn có lao sẽ anh ục thầy chìa phơi dàng đi ta lấy đăng tầm na đàm tồn nâng hỡi có phấn anh chết anh ục thầy nông ca châu và xa nắng miên kê thá miên cá đạch và xa vinh hãy bởi châu mình trâm tới nâng đạch vinh hãy cho ca đạch và xa nó ta đòi hẹt dàng na đá miên và má anh ục thầy xôn vị xa chân đi ca đạch bè hòa xa tam bất ca chăm bệ hòa xá cứ mình trâu ở đạch tê đô chá chá quạt ban nì tiên thả kì ôi tiên bệ hòa xá nâng mình ôi rụt lốt miền này thả ôi ca thay ra xa và xá cầm ôi đạch bằng đất sọc ngay dương bệ lốt tư kì bố thả vệ khlạch miền hàn nịch phây ạ kì phây cửa thân ạ chăm bê nà mát xá ca chăm dương ôi tiên bệ bốt trông xâm tay thần nẹ thị cử vê nẹ ổ bạc còn tổng mình nêu bị khổ chẳng lai, mình nêu bị khổ chẳng lai, bị khổ chẳng lai, mình trâu mình châu và xa thì trâu tại châu và xa. Nô ở bắc hay ở bắc thì tập đa sắc bị khổ nam mình châu bề và xa thì nâng trâu gặp bắt tục cọt. Hơi cả đại bề và xa vĩnh có trâu gặp bắt tục cọt đấy. Phần tại đại này miền tì thuộc hết đại mũi trâu gặp bắt đại mũi mình trâu gặp bắt đại mũi trâu gặp bắt. Đạch mối mình trời ở bát bần đời vừa ọt bàn à ni xong đai ọt bàn à ni xong này ca chạm và xa đai bà nó vừa ọt trời ở bát đạch để trời ở bát nô thì khổ xong chôl bệnh và xa hơi nơi tì ở vã ná trời nơi chăm ở rôn riêng nơi khổ nông ở vã nâng ở riêng khót sân bàn luôn anh chanh tự bàn bà chanh tư tì đổ tì ấy ở rôn riêng nơi khổ nông tì đổ tì kháng trai ở vã nâng đạch bệnh và xa hơi miền tù tiệt bản tai bớt sân chia à vác để lục chạm bề vơ xa nu miền an tara yo pat tu vẹt hạt sen sen đôi chiếc shawl chụp tập chum nôn chun lịch chun lùng khoa khát chẳng hạn bần bát miền thì miền chào miền sợi tray thoát miền sợi tray mau bả lòng thì khâu song khoa chẳng hạn ăn tật khát lủng bạ miền nè na đai kê ôp bật thom mình a cho ru riêng miền chỉ vật to tiệt bán lô cổ phê bạc cai tranh vị tì à vang nô tơ tì đờ tây
Cả đạch bệnh vật xa này cứ mình miền tốt tế, đòi hết miền ổn tà rai. Đạch vật xa miền bì giang này, bò bật bật quân chỉ ông mà chắc nẹ đang rìa trầy đồ vệnh xông trông chriếp. Sa thụ chriếp ảnụ thai, bà kinh bò ai cắn tại miền bà nhà chlạt. Ảnụ thai, nông ca châu vật xa nâng à. Ta bị khổ xong đầy châu vật xa hơi nâng. A chênh từ khang krai ban rư ót anu thai xôm aratani đọc sài. Hàn tê thề rạ, sạch đây ní, bà dương mân sắc xa tam đầy ca cầm pi. Prapurta sasana tê, dương sạp lư pi mà tê chè cha mà rám rô bọc bọc kul khlạc lạc. Nú prakot chì dương nâng ách dôl khó. Nâng ai tiên tất chất kết khó tư tam nẹ đồ tây nụ mình khán lá hơi bệ vì nấy. Mình men xâm rách nơi lỡ chất bộ khô đồ tây bộ nụ tế. Chị bà nhà tế cam, miên khôn nông cầm bí đề ca cho bà lo. Bệ vì nấy bất nâng, dịp xê anh bà nơi lưu bị mà tệ chà chàm rám khlạc. Thì thàn chê, ý bị khô xong à lâu ní chôl vào xa hói nơi chanh bần bà tiết. Miên nẹ khlạc thả kì ao chôl vào xa nâng. Mình ao chanh bần bạc tê. Ôi đào tật lục ọt bần bạc chăng. Cho lục bàn ấy chẳng. Khơi anh bật xong bần bạc nè khá thả đạch vật xa. Ý chôl vật xa hói nơi chanh bần tiết. Khá khơi anh bị khổ xong lục tự riêng. Ý lục chôl vật xa hói nơi chanh tự riêng kháng trai tiết. Khá khơi anh đào dục tiết á. Bị khổ xong chăm vật xa hói mấy cơ tờ dục. Ở rồi hốt đào bị khổ xong ong khá tư tê sân à tư ni môn bon tam khát. À cha mà chúng luôn có lắp thả hả ở châu và xa hay mấy cô mau cả chẳng dương sông bằng hai bầm phư dịch cả đầy bật khăn ông Prapurta Sasana Prong Trung A Nụ Nhát khăn ông cả rần này miên ca chạm bách hào thả sắp tà hạ cả rần này dạ cứ miên này thả sông chứ bà bè sông A Nụ Nhát chênh tư kháng krau A Nụ Nhát chênh tư kháng krau đời miên hai chứ bà lo. Cứ rồi dạ phê ban phẩm mũi rìa trây nơi kháng kháu thua giang ná cầm áo thang ngay rìa ngay tì phẩm phẩm ban. Trâu tà lóc mọc căn à vạc vinh. Ca lược sát tà hạ chân tà kháng kháu nó vừa miền bầy rương. Tì mùi cứ bà sân chia bột thập bò ra sát kì khổ xa mà nêu. Ba sậu ba sĩ ca trong phở kênh tiên trong sát đạp thoa tê sá trong thua bon phân à sọc tê. Nơi chung ai mà lo hỏi mình ai ta lọc từ một bán chẳng ai nhìn môn và xong tới lúc tới đôi sát ta hạ. Cả này dễ cứ ai lược sát ta hạ nốt chanh từ kháng krau bán bởi mũi rìa trầy nít bà miễn kia nhìn môn. Hôm nay tì pi bà sân chia nhôm pro nhôm srei phì khô. Phì khô nay xa mà nay rạ xa mà nay rây rứa kru ốp và chia miên chùm ngứ kron tờ lứ ai lược sát ta hạ từ bàn tầm mà đo. Đói ọt miền tu, mình bạch kênh nhìn môn. Ếp này tì bay bong ôn nhôm nhiết miền chùm ngư miền ọp bạch tàu vẹ hát bà kê ai nẹ đồ tây mau nhìn môn. Đăng tầm nắng đói kênh nhìn môn ai lược sát hạ tờ bán trâu tà lọc màu với nhảy bàn môn ngay rác tì phẩm phẩm. Bà con nào ý bịa thả ta chăm bà hòa xà. Miền này thả ca thay ra xa à rôn tì mật ngay tư mùi ngay nâng cầm oi việt đát. Miền này thả Obama không thằng ngày nè. Dương à rôn rè hai. Khót hai dương à chanh tư ná. Có chanh bàn đáy. Thừa dàng mách trâu tà lọc màu vinh. Cầm áo dà rôn thằng ngày xài. Nâng rè tới dương nơi kháng krau. Chẳng biệt thả đạch và xá. Cứ dương chanh kháng krau. Áo dà rôn rè. Áo thằng ngày rè nơi kháng krau. Với bờ thân chơi dương trôm xùm ngom nơi khôn ông vọt. Áo to là thằng ngày rè khót. Dương à chanh tư ná có bàn đáy. Áo tà lọc màu vinh môn thằng ngày rè. Miền này thật thằng ngày nấy hả, lúc này môn tư nà có đôi thằng ngày trông tà lọc mà vinh của bạn. Là nghiêng tà lọc mà vinh của bạn, cả đà là triệt tà lọc mà vinh của bạn. Và hai chỉ mong mùi mong phi chất lưu nâng tà lọc mà vinh của bạn. Áo thì bạn môn thằng ngày riêng mình toàn đạch tê, bởi thằng ngày riêng hàng khác bạn đạch. Mình men miền này thật chăm và xa hơi mình ơi lúc chanh thì chanh tư nà có tà bạn đại áo. Thì tà lọc mà vinh môn thằng ngày riêng, tình đang hơi phía thật chăm và xa và con mà chắc. Hãy bởi miền cách ai lược sát ta hạ đốt bàn thả là thả lành xâm đành bình chìa âm bành mạnh hỏi xôm nì môn chriếp. Sa thụ chriếp ảnụ thai. Chẳng phì khâu xong châu và xa ai nì môn tờ nạ bàn. Ôi tờ miền cách rồi vốn ai lược sát ta hạ bàn. Ảnụ thai. Nông ca châu và xa nâng tiết phút bò ra sát tiền lại.
tại tề riệp chom tiên đam bay bậc kiên đào bậc sáng đam bay cung chạm bậc xa năng ấy nhom cả na năng nông vi liệt kiền ít miên ca ngưng ngọc bậc tỏ tiệt á kiên ít dung phơ tiên bậc xa ta miên bậc giao giang mạch đá à nụ thề dục từ bậc kiên thì khục sang từng ọt nóng so mà rất tân ni đọc sài còn na xôm bệnh chẹt phong đái thả ca chăm và xá rước ti tăng sầm rập chăm và xá mình men chẹt tại chăm ban tu từ nụ tê cứ treo miên ti sơn na sơn na miên ti cả lại cuốn bao chập lo mình ao chăm và xá nở lơ đam chơ nở nong rung chơ lơ bậc kiệp chơ rước nong tiền tức nong an tức nong ti viêu nong ti đan mình miên sơn na có mình ao nở chăm và xá đái đôi chân này hỏi chỉ riêng rồi chân nắm xâm rạp tập tế Campuchia ca chăm về và xa rồi bỏ kỳ khẩu sống cư chia áo các đô lọ bầm thót nông ca của rụp bạch tế bạch chùm nuôn kỳ khẩu sống có tiếng tốt nà mà xa ca thoai bông cung rất là nghỉ ca của rụp bạch tế bạch xa rồi xa mà thị bà nhà trái xa khá có bán bênh lên lọ ca sắc xa cầm pi rư co xa la bột kỳ cạ sắc xa xa la bà lây xa la thâm ạ vì nấy có bà bật tư bàn lọ rồ luôn tại khăn ông ra đời ca là chăm và xa nịch lo hai bột thả bò ra sát miên sở thiê chí ria thả la có tùm nốt bầm rong chi chừng hăn bân là bát chi bà chai buôn xênh xênh bàn lọ ná nơi khăn ông prea và xa bì phu chi áo cát xâm ra bì khẩu xong riêng nâng ca bạc tế bạc hai đòi lại miền ca thơ nở tiền tiền ni nị dây đòi lấy ca lpi sở mây đa âm dương chư sasana prum sasana priem vì chỉ kriêng môi sầm rạp bồ chia khăn ông lật thị priem được cái thả ạc kỳ hốt tâm mục hà gia nhía kriêng bồ chia tăng lái miền ca bồ chia lớn chia bật thiên rạp bò sasana priem châm po sasana bà bột dương miền bà côl bột thập bò ra sát môi châm nôn khá gọt nữ tại do kriêng tiền đi mà chỉ kriêng bầu chia đòi quạt hàng thật kriêng protein sầm rạp bầu chia hay bao nhiêu kết âm pi pro giao này cả prà tiền nó bị ăn miên thọ pi tì môi chỉ kriêng bầu chia chấm bùa phổ phật phật thọ phật sang phật thọ bầu chia mà hạ đề cho bầu chia phổ phật nó mới miên đề chia bầu chia tiền ao phật lư đó nè đầu tí bầu chia đòi phổ phật chân tới đam bay bàn bon bàn ăn sống chỉ riêng mà thay ai mà phân ai tiết tiền nế xâm rạp kê do tử pra chỉ kriêng bầm phư sạc xa riêng sâu thoa á sở tra khá bồn cho bạp cầm bì đề cáp xênh mà lo hào tiền nế có ác miên phải giao thất đo nơi chấm nét đăng đo nẹ đồ tây đài hay xâm mây tùm nếp phót bì tiền mà tiết kê ác đạc prênh gò bàn đai bì bruông dưỡng chát chô chỉ kriêng phở tiếp kriêng bầm phư đài ở đó là sân mai căn được tầm nước cái ốc xe phương mà đó là con ông quạt ra cho hỏi nhẹ chui chanh thay phương xâm rạp bầu chia nâng có đố chia bầu chia và tiếp đôi tiền đài chẳng mình men coi thật tiền là hôn tế chiều phù chiều xe phương chanh thay phương có chia ca bầu chia và tiếp có chia ca tầm nốt bầm rong đó là chấm này đăng này ca bầm phư xâm rạp sạc xa riêng sốt bán đôi khỉ phân tay tôi chia giang ná bà chị chân Campuchia mình ai bấm play chào nơi vị thi môi đại dương miền khơi giang ao la rất cực kính cư ca thu tiên bè và xa slo tiên bè và xa chạ tiên bè và xa sắt tiên bè và xa nâng đằng hai tiên bè và xa nốt mọc vì miền tùm niêm tùm lọp mọc bà con nói miền nị tiên mọc thả bà rõ mà nẹ nốt chi nẹ trọc xót cầm xót tu rô cốt ruộng nâu tiết tôm tốt nâu chiê bây đạch đòi lại bì kê tạ anh mốc rô bò cặp ô cặp chơ cặp vò lụa đô chinh châm chỉ vật bà con nói thằng ngày mùi kì ban chô tật nông bây ban khơi lạc mống chê tật bì lốt chanh bì cung chơ mùi ấy có tay ta miên chấm ngọt cho ngọt ta cho hạt ấy ban chịch lạc mống khơi lột bị cả lại nắng đôi chị nhồi đong có tờ tam thì nứt sừng kết mới khơi cả lại nốt vì sao ta ai lạc mống liềm muộn lạc mống nâng giàng tràn ở đó là khơi sắp tới liềm muộn lạc mống chẳng tới ta lọp mà đo tiếc có ban nom rương này dây prap chặt cha thà lục dây lục ta nhóm ban khơi ạch lạc mùng dạng tràn ta dừng ạch vô rồi bỏ tầng nâng mật phụ ấy ban đài tế lục ta nẹ sọc nẹ hôm cha cha bọt lọp miên bọt bì sót bạp thả ô mùi ơi chà ơi
robot ni là on na bây giờ bật tia khơi nháo dương cao vô mà dương ai vô mà lo thôi chỉ tiền thôi chỉ riêng bật tiệp riêng đốt bầm lư bàn ta mũi ô bơi chẳng to dương nom kia tự do có xây cô xây được tên nè robot tự đất mà bàn tràn ôi thôi chỉ tiền tàu tiền thông cực riêng đó là bàn tràn bếp ngay mũi rất đầy cao chất chôl bệnh và xa. Sắp tới khơi bệnh mà hà rô hân là thái ni môn cắt khá bài nụ. Bỏ rõ nụ rốt tự khót bệnh mà hà rô hân là thái thật để con mà chắc ni môn công sân khi nhóm cả nam miên phẩm nụ ở chọn xu. Ở lúc thầy nhóm xu ấy, ý đi con mà chắc nhóm cả nam nâng viên miên tiền trả ơn bằng là tiền nâng thua màu bì rập bọt được viên mình xóm cua cử thua bì liêm mộ lạc mống. ប្រគុនម្ចាស់តើរបស់ទាំងនេះយើងអាចយកទៅប្រគេនពុទ្ធវាយពុទ្ធប្រគេនព្រះសង្ឃអីតើអាចបានដែរទេប្រគុនម្ចាស់លោកធម្មិនជាថ្វីទេញោមបើញោមមានសទ្ធាជ្រះថ្លាអាចថ្វាយអាចប្រគេនបានកើតតើចម្រើនជាបុណ្យកុសលណាញោមអត់បញ្ហាទេលឺដូច្នោះបរិសនោះនឹងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិក៏នាំគ្នាយ៉ាងក្រឹកក្រែងធ្វើទានតាមធំធំហើយយ៉ាងសប្បាយរីករាយអស់ចាចាត់ទុកថាដូចជាមុនគេមុនឯងទៅចុះយកទៅថ្វាយពុទ្ធមានភិក្ខុសង្
ឲ្យ ការ បូជា ទាន បូជា ប្រទីប នេះ ក៏ ច្រើន អង្គ ដែរ ដែល បាន អានិសង្ស មក ខ្លួន បាន ទទួល ជា យ៉ាង នេះ ជា យ៉ាង នោះ ដែល មាន បច្ច័យ ក្នុង គម្ពីរ អបទាន នោះ ក្រោយ ពី សប្បាយ ក្រឹក ក្រែង ក្នុង ការ ប្រគេន ទាន នោះ ហើយ ស្រាប់ តែ អម្រិន ឥន្ទ្រាធិរាជ មាន ការ ជ្រះ ថ្លា ក៏ បាន ចាត់ ឲ្យវិសកម្មទេវបុត្រចុះមកជួសជុលកសាងនិមិត្តជាផ្ទះថ្មីឲ្យគាត់កុំឲ្យគាត់នៅតដាប់ទដួសទៀតដោយកិច្ចជ្រះថ្លានិងបុណ្យរបស់គាត់វាមានខ្លះពីមុនមកឥឡូវវាគ្រប់គ្រាន់ហើយគាត់ត្រឡប់មកដល់ផ្ទះវិញស្រាប់តែវាបាត់កូនខ្ទមនឹងវាឃើញផ្ទះវាមានថ្មីម្លោះហើយភ័យឥតឧបមាឯងឲ្យឡាយទៅហែទៀនព្រះវសាទៅវត្តកំពង់ទៅវេទៀនសបាយឥឡូវមកដល់បាត់ផ្ទះបាត់សំបែងកលែងជ្រកកោនមិនដឹងគិតយ៉ាងម៉េចក៏រត់វឹងត្រឡប់ទៅវត្តវិញទៅទូលព្រះមហារហន្តថែថាលោកម្ចាស់ឲ្យឡាយទៅហែទៀនឲ្យឡាយទៅវេប្រគេនទៀនឥឡូវទៅដល់គេយកផ្ទះបាត់ទៅហើយនៅសល់តែផ្ទះពីណាគេទេវាមានធំស្គមស្កៃនៅកលែងនោះលោកក៏បានជ្រាបប្រាប់ថាអើញោមហើយចូលទៅនៅទៅជារបស់ញោមហើយមានគេជ្រះថ្លាគេធ្វើឲ្យញោមតាគឺប្រអិនចាត់ចែងវិសកម្មទេវបុត្រមកធ្វើឲ្យញោមដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងការបូជាទានរបស់ញោមហ្នឹងបរិសនោះក៏បានចូលរស់នៅក្នុងវិមាននោះចាប់ពីពេលនោះមកក៏សបោសបាយប្រកបមុខរបរអីក៏ចេះតែកើតកើនចម្រើនសុខមកជីវិតទៅដោយសារមានរឿងនិទានបែបនេះហើយប្រពន្ធណាយឲ្យតែរដូវកាលមុនចូលព្រះវស្សាពុទ្ធបរិស័ទក៏មិនភ្លេចធ្វើទានព្រះវស្សាឬក៏ទានតូចតាចសម្រាប់ភិក្ខុសង្ឃដុតបំភ្លឺនឹងជារៀងរៀងរាល់ឆ្នាំមករហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងទៅណាអង្គម្ចាស់សូមនិមន្តជ្រាបសាធុអូអូអញ្ចឹងតើបានអានិសង្ឃដូច្នេះបានជាប្រជាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទនឹងឯងនិយមយកទានវស្សានឹងទៅពីគេប្រគេនភិក្ខុសង្ឃហើយចុះអនុថែចំណែកសារដកវិញយ៉ាងម៉េចដែរដែលឧបាសកឧបាសិកាចូលចិត្តប្រគេនដែរនោះអនុថែសូមវិសាជនីពាក្យថាសារដកសូមពុទ្ធបរិស័ទកំហៅថាស្លាដកស្លាដកហ្នឹងអាហ្នឹងស្លាដកស្លាកន្សែងសម្រាប់គេកាទេឯពាក្យថាសារដកសាដិកៈសាដិកាំងនេះប្រែថាសម្ពុទ្ធសម្រាប់ងូតទឹកសាដកនឹងមានន័យថាសម្ពុទ្ធសម្រាប់ងូតទឹកត្បិតដើមឡើយភិក្ខុសង្ឃនៅក្រពុំតន់សម្បូរសម្ពុទ្ធងូតទឹកទេដូច្នេះពេលដែលលោកស្រង់ទឹកប្រែកទឹកបឹងទឹកស្ទឹងទឹកទន្លេលោកងាកមើលគេឲ្យតែថាឃើញតែកន្លែងណាដែលមានតពាំងមានបឹងចោះទៅស្រង់បាត់ទៅស្បង់ជប៉ុននៅលើគោកទាំងអស់ម្ល៉េះហើយមានការលំបាកបើមានពីណាដើរមកនិមន្តលោកទៅវត្តអីលោកប្រកាសជាមិនតន់ទៅទេឲ្យគេទៅមុនសិនណាពីព្រោះលោកចោះទៅខ្លួននឹងស្បង់ជប៉ុននៅលើ
chẳng ban miền rừng sầm mây ngày muối vì xa khá đập thọt tê sơn á chia lá ni môn và sóng tới từ tua chừng hăng nơi tiếc từng óng con ông ngày sai sập từ phần lầm láng bê liền cất mau từng bước thì khổ song sai tất con ông kia sòng tất ớt miền sầm bông chỉ bơ ấy à linh ở sầm mây nô ấy vì miền sa sơn á kru của muối bộ ái chay mẹ cái lị khô sa và con tất cả cha dân á chỉ tất kê tất lạ cam pol chỉ đam nắng cấp bông tay và tiên và tung tất đam ជាប្រៃតដើមបរិស័ទបលឹមឡើងវិសាខាប្រើទាសីឲ្យទៅនិមន្តព្រះសង្ឃចូលទៅដល់ក្នុងវត្តស្រាប់តែអត់មានឃើញព្រះសង្ឃមកអង្គសោះរត់ទៅប្រាប់វិសាខាវិញថានាងម្ចាស់អត់មានព្រះសង្ឃទេវត្តយើងអាចែលទៅដើមបានបាត់ហើយសុទ្ធអាចែលពេញវត្តទាំងអស់វិសាខានឹកឃើញថាអូគ្មានអាចែលទេមុខទៅលោកស្រង់ទឹកអញ្ចឹងចឹងហើយ ឲ្យដេញទៅម្ដងទៀតស្រាប់តែលោកអត់ស្ូវមានអីទៅដល់ក៏ចូលសំងំនៅក្នុងកតអស់ហលិញបាត់ទ្វាចិត្តនាងរលោកមិនឃើញរត់មកប្រាប់វិសាខាទៀតវិសាខាថាអោប្រហែលជាលោកចូលសំងំនឹងឯងឲ្យទៅម្ដងទៀតគាត់ជួនដល់ពេលដល់វេលាប្រពន្ធជាអង្គម្ចាស់ចេញប្រកាសឲ្យភិក្ខុសង្ឃទៅទទួលចង្ហាន់ផ្ទះនាងវិសាខាវិសាខាក៏សញ្ជឹងរំពឹងក្នុងចិត្តថាអោភិក្ខុសង្ឃត្រង់ទឹកប្របាក់មើលយ៉ាងនេះឲ្យជួយបើភិក្ខុន
tất thà cốt miền po ao tê vì xa khá sông tập po lo lo tê cứ niếng sông bậc kênh chừng hắn xâm rạp bị khẩu chanh tư chừng ngay mùi cầm mọi bạc tự bân ấy mùi tiết bị khẩu đè tươm để đi môn mặt đo là hào thả con tất cả khuất nâng xâm mình bạch ở lục tập bắn này ở lục chàn sạp mùi tiết bị khẩu chư kỳ liên là phót bạch ở lục tập bắn này bộ lục chư hai hai mùi tiết bậc kênh chừng hắn đòi bị khẩu nẹ tròm chừng ngư mùi tiết bậc kênh thụ vẹ dìa cu đòi bị khẩu chà chà hãy mùi tiết xong bậc kênh thân nam tầm nẹ chừng ngư ai trong khói niêng xong bậc kênh sử phút ngút sử phút xa đọ xâm rạp bị khẩu nâng bị khẩu này xong nâng thằng ngó đầu chân này vì xa khan nòm át bậc kênh sử phút ngút sử phút xa đọ nâng bán chìa mà nụ chê thần nòm khi tầm nục bầm rong xâm rạp bị khẩu xong xong tật bệ con nói phần này khang à nì xong miền nì tiên thà âm mà dạ tia say đài là bì nẹ phần đầy bậc bồn nâng tần nơi chì môi mà đái bì bù hợp bốc xa lạp chào bạc tơ thằng ai mối thuơ ca si chân nguồn chùa bầm ra kế khơi kê đào tư vọt hồ hay cả điết xa đọ mà nẹ mối anh có bị chà đàn à mai con mai ở dương mà đài là bàn phụ bồn kê chẳng bàn kê nhôm kê rò rò chết nà mai bà chẳng dương thật vương kê tóc bạn lôi vậy na từ sông lôi thạch cai có thạch cai mình áo có do sự bốt cha rồi bao luôn ai nâng bao cụ chỉ lụa bao cụ ấy sát bọt thôi chỉ xa đọ giờ mà bậc kinh và sóng con ông tiêu chạm rẻ và sang cái này đai lô của bạn là tu tư niên của bạn sẽ đây sóc chim ran anh à cụt tới bạn chia kẹ mà hai xây sách đòi xa anh thì sóng bậc kinh sự bốt xa đọ con ông tiêu chạm và sang đi bạn chỉ kinh này dùng bậc kinh sự bốt xa đọ tối ta sọp thằng ai chẳng tới nọ ông mà chát sôm ni môn tri sa thụ tri tiếp anh út thay ở bậc quân tràn ác thị bài bỏ sai một bì ruột có bỏ cái bài vô chỗ chết âm pi vị thí này ca châu và xa nâng vị thí này ca đạch và xa hay nâng vị thí ca bậc kiên tiền và xa hay nâng sầm phật xa đọc chiết đáo nhôm nhiệt phật bò ra sát bàn tiếp từng ọc ni hay bàn bồn bàn anh sang nước tràn anh sang đại bàn ca lang chân âm pi ca thay sầm đại và thọ tịnh na non vi liệt kia triền ni bậc kiên đào sầm đại bệ maha sumi thiệt thập bậc đại sầm đại và sang khen nội chúc nay bệ ri chi na chắc cam phu chi sôm ơi bệ sốc cập thiệp sầm đại miền sốc cập thiệp lo bò ri bố cầm lang mò muôn pa nhà chi vây nông bậc kiên vay đào sầm đại xây hạ mani prom tang bệ nhiệt bệ nhiệt tập vong san tập vong sôm ơi miền bờ sông cập hiệp là ở bờ rì bố cùng chiều một lúc đó bờ chia phút bờ là sát phong đài nông mà hà của sơn đi chú đặt nặng đặt nòng bờ tích cướp thân an lục cầm prom tiếng phút bờ là sát đại ban tu sơn an đang sát đáp nơi bờ thọ ni sâm bờ có chú bờ tia phút tập bộ bờ buồn bờ ca chú văn nặng sông khắc bờ lẽ công bay kliêng kliệt lau y ca thay sầm đài thọ tì sơn an liền lên tầm nay sơn mật bằng chóp ế vang.